Shalom ma hubanta haganupan. Parlobei isise hanami nasiam hubani hasoman nami na baru on ope na mandihuti kebaktian i kuria GKPS Cililitan, ase selamat beribadah ma hubanta haganupan. Na parlobei tata ibadah Minggu GKPS Cililitan 11 Juni 2023, ai ma ibuat model humbani model C. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan Naibata, sipaluah banta bani haganup goluh pakon pargoluhanta, das hubani sadari on. Imasuki hita ma minggu na parlobei dob Trinitatis. Topik mingguan, ipaluah marhitei haporsayaon. Tema kegiatan GKPS tahun 2023, hasadaon pakon pangidangion ma na marbuah. Kolose 1 ayat 10, subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahon anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat, ampa negara tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Ase pasirsir hita ma uhurta, mulai hita ma ibadah ibagas na martarima kasih pakon malas ni uhur laho mamuji Tuhan in. Ibere hanami panorang saat teduh. Jongjong ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya 303, bait na parlobei pakon na paduahon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita paduahalihon, domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhiteihon parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita. Ase banta siteanon na so ra seda, na so ra martikas, na so ra meus, na sinimpa banta i atas. Iramotkon do hita hinorhon ni gogoh ni Naibata, marhitei haporsayaon, ase das hita hu haluahon, na dob sirsir ipatalaron bani panorang parpudi. In do imaskon nasiam, age pe marhoru nasiam tongkin sonari, anggo porlu ibagas bagei ni parlajoan. Haleluya. Ase tarida pitah haporsayaon nasiam, na harganan marimbang omas na ra seda, age pe domma iuji bagas api, bahen puji-pujian, hasangapon ampa hamuliaon bani partalar ni Jesus Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Pinuji ma tongon Ham Naibata ibagas Kristus Jesus, na dob malayak-layakkon idop ni uhurMu bannami, gabe jumpah hanami pangarapan na manggoluh ibagas Ham. Marhataridahon ma tongon pitah ni haporsayaonnami hu Bamu, marhitei na dob ipatubuh Ham hanami paduahalihon. Janah ondos ma tongon goluh sisadokah ni dokahni in bannami. Marhiteihon ni in do ase roh hanami hu Bamu bani parsombahannami on. Jalo anjaha ondos Bamu ma haganupan goluh ronsi pamujionnami das hubani partalar ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ia do Raja ni sagala raja, ningon hu-Bani do ganup marondos unduk marsombah, sai tarbarita bahen goran-Ni. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 408, bait na parlobei pakon na paduahon. Bani ni bait na paduahon holi riap jongjong kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkopon-Mu in bannami, ibahen hanami lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintongan-Mu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu bani haganupan dosanami in. Marpangulaki ma uhur-Mu bannami ibagas Jesus Kristus, sihophop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardousa. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakanmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahannami pe lang songon na ioroskonmu. Boi do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dousanami in, marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardousa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa pansurumu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe gati do lang songon na hinoroskon ni uhurmu. Age pasu-pasu na binerenmu in pe gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu marhitei na malestarihon lingkungan hidup. Ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan parlasionnami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardousa on. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardousa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layakni halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do pajongjong Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Pareksa Ham ma uhurhu, papangkei Ham pakon dalanku, janah togu Ham ma ahu. Mandoding hita humbani Haleluya 234, bait na parlobei pakon na patoluhon. Pareksa Ham pakon uhurhu, Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Hosea 5 ayat 16, ayat 15 pakon bindu 6 ayat 1 das hubani 6. Sonon ma hata ni Naibata. Mulak ma Ahu use bani iananku, paima itanda sidea salahni, gabe ipindahi sidea bohingku. Anjaha ibagas hasosakan ni sidea ai, pindahan ni sidea ma Ahu. Eta mulak ma hita bani Jahowa. Tongon, Ia do na mamparsilbak, tapi Ia do na pamalumhon hita. Ia do na mangugahi, tapi Ia do na manambari hita. Dob dua ari pagoluhonni do hita. Patolu ari on ipapuho do hita, ase manggoluh hita i lobeini. Botoh hita ma anjaha ringgaskon hita ma na manandai Jahowa. Sai na poltak do Ia songon buha siang ari. Sai na roh do Ia banta songon udan, songon udan mula-mula na mangorbahi tanoh. Aha do tarbahen Ahu bam, ale Epraim? Aha do tarbahen Ahu bam, ale Juda? Ai songon hombun sogot-sogot do holong nima, songon namur na podas habang. Halani ai hubogbog do sidea marhitei nabi-nabi. Hubunuh marhitei hata na humbani pamanganku, ase poltak uhurhu songon haliharon. Idop ni uhurni do huharosuhkon, sedo galangan. Panandaion pasal Naibata, sedo galangan situtungon. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Na roh do use Ia, laho manguhumi jolma in, sadokah ho i tanoh on, pasangap ma lah Ia. Dodingta humbani Haleluya nomor 246, bait na parlobei pakon na palimahon. Bani bait na palimahon, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Tonduy, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbukkon ni si Maria, sanggah na pe aliaban, marhitei Tonduy Napansing, na maron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i samun Naibata Bapa, pargogoh ras tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaon na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Ngayotan marhoih halani dosa in, Bamu do Tuhan marsuhutan ahu. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 437, bait na parlobei pakon na paduahon. Alleluia. Sonari tangar hita barita na masa pakon sihol sipamasaon bani kurianta bani sadari on. Na parlobei dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Naibata sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapa Prengki Saragih, Inang Lamsihar Laura Silitonga, bani ari Jumahat, bani ari Selasa, 6 Juni 2023. Sehat do dakdanak ai ronsi namatorasni. Sidea tading i Tanjung Duren Tiga Barat 6, nomor 28, RT 5, RW 6, Duren Tiga, Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan. Ase tonggohon hita keluarga ai. Dob ai na paduahon bani sadari on, bahenon do partonggoan pangapohon kuria bani keluarga Bapa Wilman Purba boru Sinaga. Dob ai keluarga Bapa Sintua Darman Purba, inang ai boru Manullang, keluarga Bapa Sintua Lesman Purba boru Saragih, bani ari Minggu 11 Juni 2023, panorangni 11.30 topet, siluk kaluar gareja. Ianan i ruangan sekolah minggu lantai 1 GKPS Cililitan. Dob ai tugah-tugah humbani seksi bapa, iadongkon do PA seksi bapa bani ari Kamis 15 Juni 2023, pukul 19 WIB, ianan marhitei Zoom meeting. Ase roh ma seksi bapa. Dob ai kunjungan seksi bapa hu GKPS, kunjungan panohuon seksi bapa hu GKPS Tegal Resort Yogyakarta. Sihol adongkonon do panohuon ni seksi bapa hu GKPS Tegal Resort Yogyakarta bani Jumat das hubani Minggu 30 Juni, 2 Juli 2023. Ase hubanta anggota seksi bapa, mandaftar be ma hita, ase buei hita na laho mangadongkon panohuon ai. Tugah-tugah humbani seksi inang. Bani seksi inang adongkonon do PA ni seksi inang bani Rabu 14 Juni 2023 marhitei Zoom meeting. Panorang pukul 17 das hubani 18. Tugah-tugah humbani seksi na maposo. Sihol roh do manohu kuria na maposo ni kuria on hun na maposo GKPS Karawang, na iadongkon bani Minggu 18 Juni 2023. Kegiatanni ibadah, makan siang, olahraga bersama. Dob ai homa patugah hanami ase bani anggota pemuda na lape mandaftar hu GKPS Cililitan, boi ma idaftarhon bei dirini melalui sekretaris jemaat, ronsi boi homa hubani wakil sekretaris na maposo Hanna Sinaga. Na mangihut bani seksi sekolah minggu, sihol adongkonon do retreat sekolah minggu kelas besar ronsi kelas remaja, na iadongkon bani Sabtu das hubani Minggu 24 Juni, 24 das hubani 26 Juni 2023, maringanan i DMP, Villa DMP Cisarua. Ase ninuhur nami haganupan hita orang tua, mangojur haganup niombahta na masuk kelas besar ronsi remaja mandihuti kegiatan on. Halani haporluni kegiatan on, dob konsi acara on, iadongkon pangurus sekolah minggu do sosialisasi hubanta bei. Dob ai na mangihut jadwal partonggoan ni rumah tangga, na parlobei keluar sektor sada ipamasa bani i rumah ni keluarga Bapa Pulo Samosir. alamat torik hita bani tingting, dob ai sektor 2 i rumah ni Bapa Riduan na maposo, Riduan Saragih, ase podas do gak ni marhajabuan tene. Dob ai bani sektor 3, keluarga Sintua Jaya Simarmata, inang ai boru Purba. Sektor 4, i rumah ni keluarga Samas Jan Mesdin Sitio, inang ai boru Girsang. Sektor 5, keluarga Sintua Roni Tua Sinaga, inang ai Sintua Erida Manalu. Sektor 6, i rumah ni keluarga Sintua Tora Polpo Purba, inang ai boru Sipayung. Dob ai na mangihut, halani masuk ma masa purna bakti inang, penginjil wanitanta holi, martading hata do keluarga inang, keluarga Bapa Damanik, inang ai penginjil wanitanta. Halani domma na saindokah inang on melayani, malas uhur, boi ope jorgit das hubani masa pensiun. Ase nini uhur nami, bere hita uhurta manangar partadingan hata ni orang tuanta on. Halani lang haganupan das hubani masa masuk masa purna bakti. Sonai ma nini uhur nami, ibere hanami ma tugah-tugah sosialisasi hubani seksi sekolah minggu. Shalom, Bapak Inang Hasura Pemuda. Oke, kurang semangat. Shalom. Kami dari seksi sekolah minggu, khususnya yang menjadi perwakilan dari kelas besar dan remaja, datang ke sini untuk memberikan sedikit sosialisasi terkait apa yang baru saja diumumkan di warta, agenda sekolah minggu yang sebenarnya sudah kita rindukan sebelum pandemi, tetapi baru bisa dilaksanakan di tahun ini dengan begitu banyak tantangan, tapi karena tujuannya sangat jelas, kita maju apapun hambatannya. Untuk itu, sedikit memberikan latar belakang apa yang menjadi kerinduan atau pengamatan dari guru-guru sekolah minggu, pengurus guru sekolah minggu, kelas besar dan remaja, kenapa retret ini atau retreat ini perlu dilakukan. Pengamatan kami dari pengurus dan guru kelas remaja selama, kelas besar dan remaja selama mengajar adik-adik sekolah minggu kelas besar dan remaja, kami mengamati bahwa usia mereka ternyata menjadi usia yang sangat penuh dengan banyak pertanyaan. Mereka mulai mempertanyakan diri mereka sendiri, kenapa mereka harus ada di dunia ini, di keluarga ini, di lingkungan ini, di sekolah ini gitu. Karena mungkin mereka masih lebih banyak bergerak karena instruksi orang tua atau tidak punya pilihan. Masa-masa ini membuat mereka juga mulai bertanya tentang orang lain, tentang lawan jenis, tentang lingkungan, tentang apapun hal yang berbeda dari luar diri mereka. Yang pasti kami menemukan ketika pelaksanaan pelayanan ibadah minggu 1,5 jam dengan begitu banyak juga liturginya tidak cukup untuk mendekatkan diri kepada mereka hingga mereka nyaman untuk berbagi kepada kita, dan juga firman Tuhan yang sudah dijadwalkan gitu oleh GKPS juga tidak sepenuhnya sesuai dengan kebutuhan mereka. Untuk itu kami sangat gelisah dan merasa ada kebutuhan urgent untuk kita bisa mendengar mereka. Pertanyaan apa yang sebenarnya banyak sekali tapi tidak dijawab, atau mereka bertanya ke tempat lain sehingga menemukan jawaban yang tidak berlandaskan firman. Itu yang pertama. Yang kedua, kami juga mendapati khususnya selama pandemi dan pasca pandemi, kemelekatan adik-adik sekolah minggu yang lebih dan lebih lagi terhadap media sosial, terhadap gadget, terhadap handphone, terhadap video game, YouTube, TikTok. Sehingga mungkin orang tua juga bisa mengamati dan merasakan kegelisahan yang sama. Bahkan kami yang 1,5 jam saja bertemu di setiap minggunya bisa cukup frustasi gitu ya, untuk mengalihkan perhatian dan konsentrasi mereka dari tadi, tantangan-tantangan gadget tadi, apalagi orang tua kami. Untuk itu kami melihat adanya kebutuhan juga untuk mereka tahu dan sedikit retreat, ditarik dari semua pola hidup yang berulang yang bersentuhan dengan gadget tadi, untuk puasa gadget, kurang lebih seperti itu, dan kembali mengingatkan mereka bahwa banyak warna lain dari kehidupan yang bisa mereka cicipi tanpa bersentuhan dengan gadget gitu, dan bisa melihat gadget atau media sosial dengan cara pandang yang benar dan berlandaskan firman. Yang ketiga, dampak dari itu semua, kami melihat adik-adik sekolah minggu generasi sekarang semakin individualis, cuek, antisosial. Mereka nggak peduli lagi temannya sakit atau enggak. Biasanya mereka punya waktu untuk kalau pulang gereja ngobrol, main, bahkan mungkin di lantai 4 bermain bola, olahraga dan sebagainya. Ini mereka sudah jauh lebih individualis, kurang punya kesadaran bahwa mereka tidak bisa hidup sendiri gitu. Cuek, tidak punya motivasi. Kami perlu upaya lebih untuk bisa menolong mereka untuk mengajak mereka untuk bertanya, untuk memberi pendapat gitu. Dan ini sangat, apa namanya ya, cukup membuat adik-adik sekolah minggu, cukup membuat pengurus dan guru sekolah minggu keheranan karena semakin hari penyakit keengganan untuk memberi pendapat atau keengganan untuk bertanya itu lebih parah gitu ya. Dan kami yakin ada sesuatu yang harus dibenahi dan kami tahu ini tugas bersama dan pastinya tidak mungkin juga cukup dari pengurus dan guru sekolah minggu. Untuk itu, menurut hasil keputusan rapat dan pastinya kami juga bergumul di hadapan Tuhan, kami dengan sepakat hati akan mengadakan retreat khusus kelas besar dan remaja 3 hari 2 malam. Kenapa tidak diupayakan 2 hari 1 malam? Karena itu tadi, kita pun punya hutang waktu untuk akhirnya adik-adik ini bisa melebur dengan temannya dan juga melebur dengan kakak-kakak guru sekolah minggu, supaya mereka bisa, ini yang kami harapkan dan akan ada di agenda retreat kami, yaitu sharing dan konseling. Jadi kita berharap mereka terbuka juga untuk pertanyaan-pertanyaan yang kami temukan tadi dan mungkin akan lebih dalam. Lalu akan ada belajar firman Tuhan, belajar firman Tuhan dan juga bukan hanya dari hamba Tuhan yang fokus akan Alkitabiah, tapi kita juga berupaya akan mengundang profesional yang juga memang melayani pelayanan siswa atau umur mereka, evangelis-evangelis yang memang fokus atau concern-nya adalah apa, masa-masa siswa atau remaja, kurang lebih seperti itu. Akan ada juga fellowship untuk memulihkan keegoisan atau individualis mereka selama ini. Ada juga games untuk mengajarkan mereka begitu banyak nilai-nilai ya dari bekerja sama dengan orang lain. Ada juga refleksi dan pengambilan komitmen melalui api unggun dan beberapa agenda lainnya yang kami sedang persiapkan. Untuk itu, dengan tema, mengambil tema I am addicted to, yang mungkin diartikan saya melekat pada, kalau sekarang jelas adik-adik akan jawab pada media sosial, pada gadget, mungkin pada hal-hal lain yang mungkin akan mengagetkan orang tua dan juga kita semua. Kita merindukan sepulang dari retret mereka bisa dengan kesadaran penuh merubah tujuan keterikatannya yang tadinya kepada dunia, tapi berubah menjadi I'm addicted to Jesus. Itu doa dan harapan kami. Kami juga pastinya tidak bisa berjalan sendiri. Kami memohon dengan kerendahan hati dukungan jemaat semua untuk mendoakan dan mendukung kegiatan retreat ini, sehingga semua tujuan yang dirindukan dalam anugerah dan pertolongan Tuhan bisa sungguh berdampak kepada adik-adik sekolah minggu. Untuk spesifik dan detailnya terkait agenda ini akan ditambahkan oleh Bang Freddy. Terima kasih, Kak. Shalom. Shalom buat kita semua, Bapa Inang, hasoman na maposo. Manambahi otik humbani, sahap humbani hasoman nami Kak Mika. Mengenai retreat ini, untuk kapan, itu kami rencanakan pada masa liburan sekolah, itu di tanggal 24 sampai 26 Juni, Sabtu sampai Senin. Di mana tempatnya, yaitu tadi di Villa DMP di Cisarua dekat daerah Grand USU. Nanti kita mungkin berangkat pagi dari sini supaya menghindari macet, jadi di sana bisa langsung berkumpul, bisa langsung memulai sama anak-anak. Terus tadi kontribusi per anak adalah 250.000. Tapi jadi nini uhur nami namin ase rihut ma ganup anak kelas besar pakon remaja. Jadi anggo dong mungkin sukun-sukun nasiam, concern nasiam mengenai biaya atap aha pe, mungkin boi nasiam roh bannami pengurus ase boi ibuat hita solusi naha dearni, na madear ase boi ganup dihut, ase nini uhur nami ase roh ma dihut ma ganup anak kelas besar pakon remaja. Ase boi ma hita marlajar hal na baru, martumpu ijai pakon ganup anak-anak kelas besar dan remaja, bersosialisasi bersama. Nah, i ma, terima kasih humbanami, Tuhan Yesus memberkati. Ya, salom ma banta ganup. Jadi domma nongkan iwartahon bani penegasan warta, bani do acara khusus ai ma ucapan syukur atap pe martading hata halani domma sampai emeritus, boi dapot sampai emeritus ai ma inang PW-ta tene. Jadi bani panorang on, baen hita ma sepatah dua buah kata holi, ya, naha malas ni uhurta, ase roh semangat ni homa inang penginjilta. Jadi ase pihon ai ma inang PW. Pakon keluarga, anggo ijon bapa pakon niombah. Ya, jadi terima kasih. Parlobei ipihon nami ma kategorial, pengurus kategorial memberikan kata sambutan hubani inang PW-ta, hubani nasiam pengurus kategorial, ase roh ma nasiam hu lobei on. Bani seksi sekolah minggu, na maposo, bapa, inang. Jadi, torih hita bani pelayanan ni inang PW on, nai ma dekat ni hubanta tene. Nai ma dekat ni pelayanan ni inang PW on, hubani hita haganup, hubani kategorial, bani haganup hita anggota jemaat. Jadi panorang on, ase padas hita ma hata terima kasih dan ya untuk emeritus ni inang PW-ta on. Sonari bere nai ma panorang hubani nasiam. Terima kasih. Puji Tuhan, boi das hita jumpah das bani sadari on, bani tulang pakon tulang nami jon, bapa pakon inang PW. Hanami humbani seksi sekolah minggu mangkatahon selamat memasuki masa emeritus ma bani inang PW. Anggo bannami sekolah minggu, ham sirsir do tong, anggo dong hanami mangindo panguripion tor sirsir do ham, age bani acara aha. Jadi terima kasih ma nini hanami bani sekolah minggu. Selamat memasuki masa emeritus. Selamat memasuki masa na baru ma bani nasiam. Terima kasih. Ya, shalom banta haganupan. Ya, parlobei hatahon hita terima kasih hubani Tuhan, halani iadongkon panorang mambere sahap bani masa emeritus ni inang PW. Jadi hanami humbani haganupan na maposo mengucapkan selamat menjalani masa emeritus hubani inang PW, sonai pakon bapa. Terima kasih hatahon hanami bani haganupan pelayanan ni inang, hubani nami haganupan na maposo, sondia kedekatan ni inang hubani hanami, peduli dan saling memperhatikan kondisi-kondisi na maposo. Terima kasih hatahon hanami bani nasiam, janah hu lobei ni ari, anjaha semoga sehat-sehat nasiam dalam menikmati masa emeritus. Sonai ma humbani nami, terima kasih. Ya. Salom. Horas, salam sehat ma hubanta haganupan. Tarima kasih pakon puji-pujian sombahkon hita hubani Tuhan, na tongtong manramoti hita, das bani panorang on, boi hita martumpu i gareja on ibagas malas ni uhur janah ibagas na sehat. Hanami humbani seksi inang, perwakilan mangkatahon tarima kasih hanami hubani inang biponami, na sadokahon lebih kurang 5 tahun ya, riap hita, 6 tahun, ya 6 tahun, riap hita, anggo hanami inang, pasti domma ibotoh ham sonaha hanami inang. Tapi kami jujur, secara pribadi janah bahat homa ni hata ni inang, anggo inang bipo on, setiap saat pokoknya selalu siap. Inang bipo adong ijon na boritan, eto jan, nggak pernah mengatakan nantilah tunggu gitu, nggak pernah seperti itu. Pokoknya setiap saat jam berapa pe anggo ham siap. Tarima kasih ton hanami hubani ham, hanami mewakili inang, bahat tumang parsahap nami, pangabak nami, panisei nami hubamu, na lang madear bani sadokahon, han ibagas ai hanami mangindo maaf hubamu. Jadi mudah-mudahan bani na emeritus ham, itu hanya emeritus humbani, aduh, parhorjanan. Ya, tapi anggo untuk melayani itu tidak ada emeritus selamanya. Kami tetap berharap bani paniseimu tong humbani hanami inang setiap pagi yang selalu mengirimkan lagu, kami tetap berharap itu. Ya, mudah-mudahan semakin sehat ma ham ipasu-pasu Tuhan. Janah sukses homa bani haganupan. Mungkin atip lang ijon pe holi ham mangidangi, kami tetap berharap supaya kita tetap bersama-sama. Nah, ma hubani iboto nami, tarima kasih ton hanami hubamu boto, bani dukungan ni ham hubani eda nami hubani inang bipo selama on, luar biasa. Sehat-sehat ma ham, tetap semangat. Ya, mudah-mudahan pasti aku yakin kita masih tetap ketemu gitu ya. Mungkin yang anggo bani pangidangon bani roster mungkin lang, tapi untuk pelayanan yang lain kita masih tetap berjumpa. Jadi hanami humbani inang, hubani inang bipo, adong do ibaen hanami tanda kasih nami humbani seksi inang haganupan. Atip sadia pe na ibere hanami ai ulang diidah ham humbani banggalni, tapi idah ham ma sonaha halani sayang nami, halani cinta nami hubani ham. Jadi mudah-mudahan aha na ibere ni hanami ai, mudah-mudahan bermanfaat ma ibani, khususnya bani inang bipo nami. Jadi tarima kasih ma hubanta haganupan, tarpuji ma Tuhan, Tuhan memberkati. Parlobei hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan. Lang terasa inang bipo 6 tahun kebersamaanta bani panorang on, ya secara lakanai tugas berpisah ma. Tapi hasadaonta, kebersamaanta lang mungkin berpisah. Tonggo nami seksi bapa haganupan hubani nasiam keluarga, age pe emeritus tambah sehat. Tading pe holi i Tangsel, tetap koordinasi. Bani abang pe, tonggo nami tetap ham sehat bang mendampingi inang bipo. Tonggo nami pe bani parjumpahanta waktu ke depan, tetap kita bersama. Tonggor ham homa hanami, seksi bapa GKPS Cililitan, ase tongtong ibagas holong ni Tuhan, sada ibagas pangidangion. On ma hata nami hubani nasiam mewakili seksi bapa haganupan, anggo tanda kasih nami, pos uhurmu, ibaen hanami pe holi. Tarima kasih ma. Ya, jadi terima kasih hubani nasiam kategorial, boi ma holi. Holi dope. Ai sonari son. Oh, boi langsung marsalam nasiam. Jadi informasikan nami, keluarga inang bipota holi bertempat tinggal i Tangerang Selatan. Tangerang Selatan. Jadi ya mungkin lang irsat on be holi margereja. Nah, jadi ai ma info, sekilas info. Na mangihut ibere hanami panorang hubani nasiam orang tua nami lansia. Anggo padaskon, halani nasiam pe pasti domma. Lagu waktu kebaktian. Mana tahu adong dope lansia na lape, na sihol uhurni, ibere nai panorang. Ya. Anggo dong dope na sihol jonjar ni uhurni mengucapkan sukacita. Ah, soman nasiam na lape. Terima kasih. Shalom hubanta haganup. Kebetulan waktu lansia parpudi martumpu hanami lang di hutau. Adong halangan tene, jadi malas uhur. Sonari laho soh ma ham humbani tugasmu botou bipo. Bipo yang baik. Sada na terkesan au hubani biponta on. O Jesus hasomani hanami haganup. Seng boi dalanon nami sallakah na torsa. Dob ham hasoman nami torang i huja. Ai siring tonggo. Lega de bip. Age pikir nasiam ge ai, artini ai. Dalam dan sangat dalam. Jadi halani itogu-togu bipo on do hita tong sonai nini uhur nami. Au secara pribadi tartogu-togu do au homa halani ai. Ketika adong persoalan huhadapi, hudingatlah bohi ni bipo on, botongkon, margogoh au. Ongga do 5 jam bipo on, hutahan, paima ham bipo. Ningku, ai ma konsekuensi ni pelayanan tene. Halani ai pos do uhurhu bip, sonai ge laho nami tene. Tingki rumah nasiam ai lang boi di hutau. Tapi tonggo nami ma. Ganup lansia hanami na ijon malas uhur nami. Pensiun, emeritus, purna bakti, ai hal na biasa do iba jolma. Pengalaman nami pribadi, memang pensiun lang humbani horja sonon lang nai. Sada kunci na penting, ya, setiap hita idingat hita pelayanan ai, puji hita Tuhan. Halani Ia do mambere gogoh banta sehingga boi hita sampai emeritus sonon, sampai pensiun sonon, mampu hita melaksanakan tugas dengan baik. Ai ma anggo pengalaman nai pribadi. Age horja i swasta sarupa do ai, pelayanan do ai. Halani ai, selamat bamu bip. Tenger ma uhurmu, Tuhan pasti nono do hubanta. Nami uhur nami, terima kasih ma. Ya, terima kasih. Biar nai panorang, atap dong hita anggota jemaat na sihol homa mengucapkan syukur terima kasih bani biponta, biar nai panorang. Akulah sekjen. Adong. Aku. Oh ya, welcome. Salom kuria na hinarga ni Tuhanta, malas uhurta iujungi inang bipo do pelayanan ibagas na dear. Jadi saya kira GKPS Cililitan pantas bersukacita untuk ini. Halani seng haganupan kuria gabe tempat tading hata bani laho pensiun. Jadi au secara pribadi untuk inang yang sudah melayani kami semuanya, baik saya bagian dari seksi sekolah minggu, baik juga inang, sangat terasa kesediaan inang itu yang selalu terasa ya, siap selalu. Mungkin boi do, mungkin itangar ham atau aha pe na i luar, tapi inang selalu maju dalam pelayanan, tetap eksis. Saya kira itu menjadi satu teladan yang harus kami tiru. Mungkin lang haganupan hita bisa menyenangkan semua orang dalam pangidangion. Tetapi ketika inang eksis, karena kita tidak bisa menyenangkan semua orang, age pe ija hita marianan, pelayanan kita di mana pun, lang mungkin hita boi menyenangkan hati setiap orang. Tapi ketika kita setia sesuai dengan yang terbaik dari diri kita, kita menyenangkan hati Tuhan. Ai ma na gabe semangat banta. Au malas uhur halani i Tangsel ni munok kanan tading, halani ongga hita marsahap-sahapi tentang mencari rumah. Anggo hanami pasti ma i Tangsel nang, tapi dohoran pe nasiam hujon. Tapi au sada sukacita bakku, terus terbayang au i Tangsel. Berarti akan ada satu pelayanan yang akan kami buka bersama inang bipo ni uhurhu. Jadi anggo hanami pe secara pribadi nang bulan 7 holi pindah ma hanami hu Tangsel, hu Modernland Cilejit. Jadi mungkin satu bahagian dari pelayanan Tuhan, kita akan buka pelayanan nang di sana. Halani anggo hu BSD, hu BSD holi tempat nami, sada pe lang dong gareja tarida jai, mesjid do ganup. Lang huboto anggo au mardalan hujai tong, martonggo au, Tuhan, bukakan tempat, kesempatan bagi kami melayani. Inang ada di Tangsel nanti, jarak kita hanya 25 menit naik kereta nang. Jadi mungkin sada sitonggohon ni kuria on ma i tene, banta haganupan, ase inang on pe holi tetap eksis pelayananni, lang i rumah tapi tetap berjalan terus melayani, karena bagian Tangsel itu masih banyak orang yang rindu akan firman Tuhan. Jadi selamat ma nang, selamat berjumpa kita nanti di Tangsel. Tuhan memberkati kita semuanya. Shalom banta haganupan. Ya. Jadi Bapa Inang hita haganup, memang 6 tahun ma Inang PW melayani i resort on. Sebenarnya anggo melayani lang emeritus, melayani terus. Jadi hubanta seksi kategorial haganup, anggo butuh pelayanan ni Inang Bip on, tetap bisa dihubungi. Nah, itu ge. Sonari bere nami ma panorang hubani PHMJ. Ya, shalom banta haganupan. Jadi parlobei hatahon hita terima kasih hubani Tuhan, halani ibereng panorang na madear hubanta, terlebih ibani sadari on boi hita pajumpah pakon keluarga inang penginjilta, Lertina boru Saragi pakon Bapa Damanik ijon, halani on ma pelayanan terakhir secara penugasan. Halani tanggal 29 Mei, genap ma inang on marumur 60 tahun. Jadi secara penugasan pensiun ma. Nah, tapi nangkan ai songon parsahapanta, age pe secara penugasan domma pensiun, tapi untuk menaburkan firman Tuhan dan kebaikan itu sampai akhir hidup. Ai do anggo pelayan. Janah ai do harapan nami. Jadi malas uhur ibani riap pakon inang penginjilon hita kurang lobi 6 tahun i jemaat Cililitan, pakon i resort Cililitan on, bahat do idah hita untuk sicontohon tene. Au na sogot hatahon do anggo inang on sigap, setia, dan dalam setiap pelayanan ai, siaga, siaga, sigap, dan setia. Asal adong ipatugah, kadang-kadang ipatugah hita pe ma parlobei inang on mambotoh untuk pelayanan. Jadi malas uhur, janah sadokah marhasoman pakon inang on sian pelayanan, memang na sogot ma ihatahon ai, adong do keunikan inang on. Adong keunikan ni humbani nasiam daboru. Nah, sadokah hutandai inang on melayani ijon, lang ongga marbadak. Lang ongga marlistik. Jadi memang bisa bertahan dengan kebiasaan yang biasanya seorang perempuan. Ai pe lang murah ai da. Apalagi tading i kota besar. Tapi ai do idah hita keunikanni. Mungkin lang iparhatikan nasiam setiap hari Minggu atau mangidangi kan, tapi kita dia selalu dengan kepolosannya. Tapi walaupun dia tidak pakai bedak, tapi selalu bersinar wajahnya. Lang halani itutupi aha ge, selalu memang memancarkan sinar yang baik. Jadi tarida do humbani pelayananni, jadi malas ma uhurmu inang, das ham bani ujung ni pelayanan humbani emeritus, lang boi ganup sonai das. Janah idah hanami sampai sonari ham ibagas na energik do torus dalam pelayanan. Janah harap do uhur nami ibani panorang-panorang na roh, anggo jemaat nami on selalu membutuhkan. Jadi songon nangkan ai, songon hata sekretaris, kategorial ataupun sektor-sektor, untuk partonggoan, tek adong acara-acara. Anggo harap do uhur nami, boi tong ham melayani selagi Tuhan berikan kesehatan. Jadi on ma sahap nami, tambai hasoman holi, pasti do adong kenangan-kenangan yang indah hubani haganupan tene. Jadi atap adong hayu na helpak, ulang ipalurlurhon. Atap adong pangabak nami haganupan na lepak, ulang paruhon ham tene, pakon nasiam keluarga. Jadi bapa pe sonai, malas ma uhur, ham pe sehat-sehat, mangkasomani inang on dalam pelayanan, semakin diberkati Tuhan ma haganupan nasiam pakon keluarga. Hita buei hasoman ma. Iya, terima kasih. Jadi tambahkon hanami tongon tene, puji Tuhan, boi hita pajumpah bani ari na madear bani ari sadari on. Jadi domu bani surat ni pengurus resort GKPS Resort Cililitan hubennami bahwa pertanggal 2 Juni 2023 na lewat bahwa sadari on iadongkon acara bipotta martading hata domu masuk bani purna bakti, ya, bani pelayanan per 29 Mei 2023 na dob salpu. Ya, jadi hubani inang bipo nami, 6 tahun hita rap inang bipo ibani pelayanan GKPS Cililitan on, malas uhur. Anggo hanami mangidah apapun keadaan kita, kalau kita sebutkan bahwa kita itu bertumbuh, itu adalah adong do peran ni ham bani pertumbuhanta i GKPS Cililitan on tene. Jadi malas uhur bani kebersamaan na 6 tahun on. Tontu bahat do pangidangion na dob ibaen ham. Taridah do ai bani masa-masa Covid, naha pendampingan ni ham bani setiap jemaatta. Melalui firman-firman, doding, pujian pagi-pagi menyemangati kita semua. Lang pitah jemaat GKPS Cililitan, tapi haganupan do tene ibere ham uhur ni ham untuk menyemangati hasomanta haganupan. Ya, hubani inang bipo nami, tentu ni dokah ningon 6 tahun, tentunya ra do sonai adong mungkin, apa namanya, sesuatu hal ibagas komunikasita na marjemaat on, ada yang kurang pas ningon tene. Iya, jadi hanami ijon secara pribadi, sonai homa age bagian ni pengurus harian majelis jemaat ni kuriata, hanami mangkatahon anggo adong ai, ya, anggap ham ma ai menjadi flowery daripada, aha do goran ni, pelayananta ijon tene, bunga-bunga lah itu. Lang adong nian anggo uhur nami secara pribadi lang adong ai, tapi namanya juga hita ibagas na sada ibagas pelayanan, kalaupun ada hanami minta maaf tene hubani nasiam. Jadi hubani inang bipo nami, anggo masuk hubani masa purna bakti, ya PB kata gitu kan ya, purna bakti. Sepertinya everything will be stop begitu ya. Tapi kalau kami seperti setuju dengan yang dibilang oleh Inang Sintua Beni Mandria tadi, bahwa ini adalah justru untuk memulai sesuatu yang baru lagi. Sebutan untuk pensiun itu hanya kita mengkategorikannya, pemerintah kita menyebutkan demikian begitu ya. Halani mungkin domu ma ai bani gogoh yang sudah di, mungkin berdasarkan penelitian, sonai ma. Tapi apa namanya, harap do uhur nami, justru malah akan ada suatu era baru. Nah, boi imasuki inang bipo bani masa pensiun ini. Mungkin selama ini, selama bertugas puluhan tahun, kita terikat dengan sada pelayanan sebagai bipo ya. Tentunya banyak hal yang kita tinggalkan, kesenangan daripada kita. Kalau kita bisa memilih, banyak pilihan-pilihan yang asik, yang membuat, yang kita sebenarnya harus pilih, tapi lang tarpilih untuk itu. Karena apa? Kita fokuskan bani pelayananta. Yakin au, sonai do age homa Bapak J. Damanik. Pastinya melihat itu. Pastinya hubani keluarga pe, ya tidak seperti keluarga na legan tene, di mana orang tuanya banyak sekali waktunya untuk berkomunikasi dengan niombah. Ya, jadi sonai ma nini uhur nami, sahap nami inang bipo, sonai homa age hubani lawe nami, Bapak J. Damanik, sahali nari, tarima kasih banggal ihatahon hanami hubani nasiam, sehat-sehat ma nasiam ibagas memasuki masa purna bakti on, semakin diberkati Tuhan, era baru akan datang. Ai ma nini uhur nami, Tuhan ma masu-masu pargoluhanta bei. Iya, jadi Ijon homa adong do ibungkus hanami Inang Bipo, sonai homa age hubani Bapa J. Damanik. Na songon siluah ni jemaat tene, sebagai tanda kebersamaanta sadokah ni on. Ya, na sadia pe jumlah ni on holi, ya, tariring ibagas tonggo ni haganupan jemaatta, sehat-sehat ma ham, jalo ham ma ibagas malas ni uhur. Nai ma uhur nami. Terima kasih, Tuhan memberkati. Ya, jadi hubanta holi anggota jemaat haganup, ibere nami do kinai panorang untuk marsalam pakon Inang Biponta. Dob salosei kebaktian on, diiringi dengan lagu dari Sintua Damenson. Kebetulan bana homa ijon martugas, jadi bana ma holi mangiringi lagu untuk perpisahan pakon Inang Biponta. Jadi nai ma, sonari bere nai ma panorang hubani nasiam. Terima kasih ma. Tes, ya. Terima kasih ma, jadi paima au marsahap halani lang boi dear horja on tanpa Bapa na hinaholongan ni uhurhu. Jadi ni uhurhu ia ma parlobei marsahap. Silakan. Ulang daoh-daoh kam. Ya, somal ni kan first lady tene. Daboru do parlobei. Jadi anggo hanami on ibere inang na hinaholongan on bapa parlobei. Iya. Dear, terima kasih. Parlobei padas hita terima kasih hubani Tuhanta. Halani marhitehonsi do jumpah hita panorang na dearkonsi, paskonsi, sosokkonsi sadari on. Na paduahon, terima kasih hubani PMJ GKPS Cililitan. PMJ do sonari ini. PMJ. Iya, PMJ GKPS Cililitan. Tolong kirim salam hubani Bapak Porhanger. Kakak kelasku ma i kuliah. Sajurusan homa. Tapi pintaran ia, ulang au. Ia Porhanger. Sonai homa hubani nasiam haganupan pengurus kategorial. Sekolah Minggu, pemuda, wanita age bapa. Terima kasih das sada boi ipadas hanami. Sonai age lansia. Terima kasih bani persekutuanta, terima kasih bani holong nasiam hubannami. Na sogod isobutkan nami do. Terima kasih nami hubani haganup kuria on, kuria GKPS Cililitan. Halani aha, ihasomani nasiam au padaskon Bipo hu finish, garis finish pelayanan secara administratif. Halani lang mungkin anggo pitah au, nasiam haganupan termasuk majelis jemaat, pengurus seksi, ai ma na mendukung, ai ia do full timer. Anggo nasiam kan pendukung na luar biasa, mambaen horjani boi dear, diihut au mangihut-ihut. Na mangihut, hubaen nasiam haganupan kuria, hanami mangindo maaf. Sadari on lang boi diihut borunta. Halani sidea mandihuti kegiatan di GKPS Cipayung, adong kegiatan di Cipayung sadari on. Jadi ni uhur nami, haganupan ma nami sekeluarga padaskon terima kasih hubani nasiam haganupan. Domma 30 tahun hanami berkeluarga. Tapi anggo Inang Bipo hampir ma 39 tahun melayani. Jadi 30 tahun au mangkasomanisi. Anggo masa vikar i Medan Barat, lajang dope kan. Vikar i Sondi Raya, masih lajang. Laho ia hu Jerman, dob gabe penginjil, lajang dope. Mulak anjai, hulirik ma. Halani itempatkon i GKPS Jalan Sudirman. Hu Jalan Sudirman sian tarsada Bipo, au ketua pemuda. Jadi anggo ketua pemuda mambonceng Bipo, lang curiga majelis. Ai ma mungkahni. Karena adong do istilah anggo be mobil truk ai, jeruk mulana nini kan. Anggo on manungkun huja ham tugas. Nah, nai ma hinan. Dob ai rumah dinas ni penginjil resort hinan bertetangga pakon gedung sekolah minggu. Au hinan mangajar sekolah minggu do hinan. Tapi dob gabe mendampingi penginjil, pengantar penginjil ma au. Iya. Hasiantar sada hanami hu Galang. Hanggalang hu Cikoko. Ha Cikoko mulak inang hu kantor pusat, au pakon niombah tading i Jakarta 7 tahun. Iya. Dob mulak inang hu Jakarta, tempatku ni Cililitan, terpilih kebetulan au gabe PMJ ni Cikoko, gabe sekretaris ija, sekretaris jemaat periode 2015-2020. Riap do hanami pakon Bapak Sekjen, pakon porhangerta Sintua Jaberkat sagrup sompat. Ya. Jadi halani inang hujon, memang ihatahon sidea do, ijon ma lah kita, age inang ai jai nini, au lang ra. Maningon dihut do hujai inang ai, hujai do au ningku. Jadi mundur ma au han PMJ Cikoko, dihut ma au pakon inang hu GKPS Cipayung. Ai do parjumpahanta bani panorang on. Jadi malas tumang uhurhu. Anggo soal nilai menilai nini, au guru. Marosuh do menilai. Jadi naha nongkan penilaian nasiam, ai iamenhon hanami do ai. Halani nilai na objektif, ya penilaian orang lain. Lang boi huhatahon au bujur, lang boi huhatahon au jago. Tapi anggo nini halak na legan au bujur jago, puji Tuhan. Tapi martonggo do be Tuhan, ulang gabe gijang uhurhu. Ai, artini prinsip ai ijolom hanami do. Jadi haganupan na dob ipadas nasiam ai, tarima kasih ma. Opat resort na hudampingi penginjil, kurang lebih 10 kuria. Macam-macam karakter ni kuria. Kadang-kadang lupa sidea, diri suami ni full timer, isa hape full timer. Itu fakta. Tapi ai haganupan karakter na dong ai bai kuria, itu mendewasakan imanku. Ibagas uhurhu do ai husimpan sipsip. Dong penilaian ni sidea na hurang, hupatugah bai penginjil dalam arti dengan bahasaku. Inang nami, inang na jenges, na bujur. Age lang marmakeup, ise nongkan. Tapi jenges do. Ongga do huidah inang penginjil on marmakeup, sanggah pamasu-masuon nami kan. Marmakeup do ia. Bahkan anggo sanina nami palaho atau pe kawin niombah ni sidea, terpaksa ma marmakeup do tong. Tapi memang lang nyaman ia holi, ipatorang ni do ai halani aha sonai. Ai ma ni uhur nami, jadi anggo GKPS Cililitan tidak akan pernah terlupakan. Bagian daripada hidup kami tertulis di sini. Jadi anggo kuria on au mangidah kuria na luar biasa, majelisnya militan. Pimpinan majelisnya harus lebih militan. Halani majelisnya saya lihat sendiri luar biasa, pantang diajak. Anggo domma itugaskon, lang adong na manolak. Luar biasa, anggo au mangidah. Na paduahon kelebihan ni Cililitan ini, adik-adik kami pemuda, jemaat kita ini yang nanti kalian meneruskannya, jemaat Cililitan ini adalah jemaat entertain. Sangat tinggi nilai seninya. Banyak di sini penggiat-penggiat seni, orang-orang yang seni, yang punya kualifikasi bagus dalam bidang seni. Seni untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Jadi, hanami holi tinggal menikmati, manangar na man Cililitan seperti apa. Lang mela diri patugahkon bai halak, saya orang Cililitan, ningon ma holi jai. Iya, halani 15 tahun au i Cikoko, hutangar-tangar do tong kehebatan ni Cililitan. Hutangar-tangar. Rupanya aku jadi di Cililitan, makin dekat, makin huidah ma. Oh, on ma hape Cililitan. Jadi, sada dasa pesan nami, jayalah GKPS Cililitan, maju terus, berdampak terus, pasal GKPS BSD, hutangar, GKPS Resort Tangerang sedang menjajaki laho pembangunan GKPS BSD. Tapi hanami rumahta i perumahan Duta Bintaro, ai bertetangga ase songon na keren, bertetangga pakon Alam Sutera. Ase songon na keren. Jadi belakang rumahta ai domma pagar ni Alam Sutera. Jadi anggo laho rumah nasiam, membelah Alam Sutera. Masuk tol Alam Sutera, baru pe hu rumahta. Jadi kuria sidohoran hanjai, boi hatahonon mardalan nahe pe hanami boi ma, ai ma Graha Raya Resort Tangerang, tapi lape mendaftar hanami. Ai ma rencana. Terima kasih ma, agak ganjang ibanding na sogot, ase inang paganjangkon tene nang. Welcome, welcome, ya. Iya, tarima kasih ma hubanta haganupan. Bapa inang, lang pala huulaki piga-piga na dob isahapkon Bapa, jadi au sihol berkisah sedikit tentang pelayanan. Hubani inang sintua Benny nongkan, lang ganup kuria paborhatkon sada halak parhorjani masuk hu emeritus, pensiun. Anjaha ai ma na huhatarimakasihkon bani panorang on. Halani GKPS Kutaraja, ai ma kuria das hubani panorang sonari, desa tertinggal i Simalungun, lang masuk peta dope ai. Hunjai do au ipaborhat gabe penginjil i GKPS, anjaha sonari lobih kurang 39 taun na salpu. Humbani kuria na etek au ipaborhat gabe mangidangi, hu kota, hu huta, hu pelosok, hubani na so hubotoh sahapni, hubani na ianan na so huarusi adatni, domma hudalani. Tapi GKPS Cililitan, porsaya au, Resort Cililitan, itempatkon Tuhan hanami ijon, ase nasiam paborhatkon hanami. Dengan harapan nami, tong do nasiam. Au hugaris bawahi do. Lang semakin giat be melayani. Halani gabe warga jemaat na mando hanami holi i GKPS Graha Raya. Jadi anggo giat au holi masalah nasiam. Dilo ham au hujinda ningku kan ai do na giat. Hape dong do na ijon. Au ma ijin sahali on ningku halani sihol au. Lang boi be sonai. Ada banyak hal na memang lang tardalankon hanami, tapi sada hal na pasti, anggo boi inikmati hanami masa pensiun on, gabe warga gereja yang baik. Ai ma sihol ni uhur nami. Pakon anggo husobut GKPS Cililitan na huhaporsayai ipake Tuhan, laho paborhatkon hanami bani masa pensiun on, ase wajah nami lang wajah ni parhuta raja. Na tongtong mangkatahon ari Rabu da satiga da bayan ini. Halani anggo lang ari tiga, lang adong sipanganon na mantin. Tapi halani ha-Cililitan do hanami berangkat, na mangkatahon, ijon bahat do sipanganon na mantin halani ai bersukacitalah di dalam Tuhan. Jadi songon minar ni bohi nasiam on, songon semangatta bani panorang on, sonai ma homa minar ni bohi nami, semangat nami, laho mandalankon pakon menikmati masa pensiun na dob iondoskon Tuhan hubannami. 39 tahun masa pangidangion. Bani masa on ada banyak suka dan duka. Tapi na huhaporsayai, duka yang paling luar biasa ai ma i GKPS Cililitan. Halani maningon hutadingkon nasiam. Dengan catatan luar biasa do pardomuanta bani na 6 tahun on. 2 tahun hita ibatasi oleh banyak hal. Marsisiseian pe tatap muka lang boi. Lang ongga hinan tarpikirhon hita anggo marminggu goranni hundul-hundul i rumah. Maaf, atap ongga nasiam mardaster-daster, marcelana puntung, bani na mandihuti ibadah. Lang tarsobut hita ai, mungkin saja ongga. Tapi bani tahun periode on masa ma ai. Inikmati hita ma ai. Lang pala kaluar rumah, lang pala hita markomunikasi pakon halak na legan, tekan marhiteihon ni jempol atap telunjuk, domma das hita bani ibadah. Hal ai hal na sangat luar biasa. Halani ai memang anggo huahapkon domu hubani tugas pangidangion na 6 tahun on, sangat-sangat terpotong. Domu hubani masa Covid na ialami hita secara bersama-sama. Ninuhurhu boi do ietong. Piga ma humbani pagori ni kuria on contohni na marujung goluh, na lang irohi hanami. Tapi anggo bani masa Covid, aha pe lang tardalankon hita. Adong piga-piga hasomanta, maningon itaruhkon sidea hubani ianan parsarananni, tanpa adong ibadah, Tanpa adong kebersamaan, tontu ai malungun tumang do uhurta pasal ai. Tapi hita ma haganup na gabe pemenang-pemenang, na mangandalhon Tuhan bani panorang ai. Ra ong gabe do hita on isisei Covid. 2 minggu i rumah sakit, 2 minggu isolasi mandiri, pakon na legan, pakon na legan, tapi ninta domma monang hita. Halani ai, anggo bani situasi na sonai lungunni, boi hita gabe pemenang. Au porsaya, bani ari na laho roh pe gabe pemenang do hita. Halani ai, bani haganupan na dob ialami hita secara bersama-sama ijon, domu hubani pangidangionnami lobih kurang 6 tahun on, bani keadaan duka yang sangat sulit na ialami hita, tapi sada keyakinanta, Tuhan tidak pernah melupakan kita. Tuhan parduli hubanta. Bapa inang, au nongkan husobut do, domu hubani hata nongkan pasal au sebagai penginjil, songon na lang mampu beradaptasi, tanda kutip, domu hubani kemajuan ni zaman. Iya. Ongga do dong mangkatahon hubangku sonon, nang ham egois nini. Mase ningku, lang ibere ham makan parlipstik, parbodak, parsalon. Sidea pe porlu do bereon mangan nini. Eak ningku hinan bani panorang ai, tapi sada sonon. Patugah nasiam hubangku da nang anggo maseda haporsayaon nasiam, domu hubani penampilanku. Tapi anggo lang maseda haporsayaon nasiam marhitehon ni ai, ulang pala ganggu nasiam au anjaha au lang huganggu nasiam. Halani na pasti maseda tumang perasaanku, anggo au martugas sadari dengan makeupku. Hujai uhurhu, lang hubani horjangkai, ai ma halani lang somal mungkin. Jadi halani ai santabi, sedo na lang tarboli hanami. Tanda kutip. Apalagi bapa, horja do homa nia, anggo pala lipstik sahali sataun sasintongni, boi do, sakarung pe boi do. Tapi au hinan sihol tumang ulang terganggu au halani alat-alat na dong i tanoh on. Jadi anggo hudingat hinan domu hujai, termasuk au do parlobei mambahen penginjil mamakai jas i gereja dalam ibadah. Sihataon do ai hinan Jalan Sudirman, lang hubotoh atap dong nasiam ijon parjalan Sudirman. Jadi anggo bani panorang ai, au dob konsi tugas markebaya. Roh ma nini hasoman hubangku. Penginjil on tene lang binotoh ija i lobei pakon i pudi. Halani tiang listrik. Etek do au hinan, ganjang. Jadi anggo menurut ukuran ni naboru kan termasuk ma au on na ganjang. Jadi sonari ase malas tumang do uhurhu, age pe jadi kelingking na mando na kurus bani panorang sonari, domma tambah piga hali lompit. Jadi marhitehon ni ai huahapkon bani haganupan parhorjaan on, ternyata anggo inikmati on ibagas holong na humbani Tuhan. Boi do ai dear, anjaha boi do ai pamalas uhur. Tene. Jadi hubanta haganupan tarima kasih ma Bapa Inang panjaloon nasiam hubannami. Ini sangat luar biasa. Au mabiar do au hinan 6 tahun na salpu lang ijalo nasiam hanami. Domu hubani horja sebagai penginjil. Tapi semakin hari, semakin hari inikmati hanami ma kebersamaan on, na terlalu mabiar do hape au hinan hu Cililitan. Huagakkon ma hebat, anjaha ibatasi ma komunikasi pakon hubannami ni uhurhu, hape kenyataanni lang sonai. Dear tumang komunikasinta, dear tumang panjaloon nasiam hubannami, anjaha hanami pe dengan hati yang tulus, pakon domu hubani harosuh ni Tuhan, ilayani hanami nasiam sebagai penginjil i Resort Cililitan. Lang homa mintor istimewa hanami, tidak ada salah. Hanami pe adong do hahurangannami. Bani parsahap, bani panisei, pakon bani buei hal. Bani panorang on ma hanami mangindo maaf hubani nasiam, Maafkon nasiam hanami bani hahurangan nami ai, anjaha tonggohon nasiam hanami ase bani masa pensiun on totap mengandalkan Tuhan, totap mangahapkon holong na humbani Tuhan, anjaha totap pataridahkon kebersamaan dengan Tuhan. Secara khusus age hubani PMJ. Halani anggo lang nasiam mangkoordinir horja sadari on, yakin do au lang boi homa sonon terjadi dearni. Sonin ma malas ni uhurta bani kebersamaan ibagas na 6 taun on. Porsaya do au halani nasiam mangidah kuasa Tuhan. Hanami mengandalkon kuasa Tuhan. Marhitehon ni ai porini pe, domu hubani masa tugas on, salosei ma tugas nami sebagai penginjil full timer i GKPS masuk hubani masa emeritus, masa pensiun, anggo PMJ ni kuria on totap do gabe hasoman nami. Halani ai, ibagas kepemimpinan nasiam bani na memimpin kuria on, hanami porsaya Tuhan memberkati. Tuhan gabe andalanta sonari ronsi sadokah ni dokahni. Mudah-mudahan Bapa pengantar jemaat sonari lagi menonton. Adong i YouTube mangidah acara on. Porini pe bani na daoh ham, tapi ahapkon hanami tanpa pengantar jemaat pakon na mendampingi pengantar jemaat ijon na ginoran PMJ. Anjaha ai ma malas ni uhur nami mangidah kuria on. Lang sangkat horja ijon halani pengantar jemaatta daoh humbanta, tapi saling mendukung. Dan sidea haganup mangkatahon, ayo kita junjung tinggi horja on. Lang horja ni sahalak, tapi pekerjaan kita bersama. Haganupan ai halani Tuhan ipangajamkon hita. Selamat martugas hubani Bapa pengantar jemaat. Parmisi ma hanami humbani kuria on, humbani resort on, anjaha porini adong kesempatan bani parjumpahanta, lang be au sebagai full timer, tapi domma gabe penginjil Lertina Saragih na dob pensiun. Pangindoan nami pakon sura-sura nami, sada ma hita tongtong ibagas holong na humbani Tuhan. Terima kasih ma. Maaf. Terima kasih bani panurduk nasiam. Lang tarsuhati hanami dear layak ni Tuhan hubannami. Anjaha ihaporsayai hanami marhite panurduk ai, kuria, seksi, haganupan hita, halani holong ni Tuhan do ai hubani nasiam, hubanta haganupan. Halani pasu-pasu na humbani Tuhan, termasuk do ai halani dukungan GKPS Cililitan ibagas na 6 taun on, Bapa Inang, domma dong ianan nami matua. Ai ma i perumahan Duta Bintaro. Boi do nasiam roh hu rumah nami. Selamat datang. Boi do hita ijai mangan. Boi do hita ijai istirahat. Boi do homa hita ijai martonggo, mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Jadi rumah ianan nami matua, halani pikirhon hanami lang adong harta tean-teanan nami homa, na boi iarapkon hanami laho mendukung pargoluhon nami i Sumatera. Halani ai lang adong irencanahon hanami laho tading ijai, halani domma ijon niombah nami na dua. Sidea do arta nami marhasomankon holong ni Tuhan, halani ai hidup bersama, sonaha holi hita boi, sonaha hita hu lobeian on, ai do ase tading i daerah Jabodetabek do hanami bani masa-masa matua on. Ipilih hanami Sidohoran humbani ianan nami gabe ianan marminggu, halani porini hu Cililitan, boi do hanami, lang ilarang ai. Dong do homa tetangga nami ijai par-Cililitan on, dohor tumang do rumah nami pakon Pak Purba, tene na adong i Gading Serpong. Tapi nini uhur nami sonon. Anggo hita tambah ari tambah matua ma on. Lang pala mangindahi hasoman ija be, tapi mangindahi gereja ma hita, ase tanda kutip, porini pe holi martungkot-tungkot hanami bani masa tua on, boi ma hanami mardalan hu gereja GKPS Graha Raya. Memang lang itandai hanami dope gereja ai. Lang ibotoh hanami ope ise homa sidea ijai. Tapi na porsaya do hanami, songon parcililitan do ijai, na totap ceria, na totap marmalas ni uhur, totap bangkit gereja ai, halani Tuhan do homa ipangajamkon sidea ijai. Amin. Terima kasih ma. Ya, jadi terima kasih ma. Domma ipadas hita ucapan syukurta, hatata, sonai homa keluarga Inang Bipo, jadi andor sehat-sehat ma nasiam, i holi i Graha Raya tene, ate hanami Cililitan on, ase boi bertemu kembali. Jadi sonai ma, terima kasih. Sada hita ibagas tonggo. Diatei tupa somba nami Bamu Bapa, na dob manramotkon pargoluhan nami, na dob marmudu-mudu hanami, na dob mangajari hanami marhagoluh mangkagoluhkon hatamu. Diatei tupa ma somba nami Bamu Bapa, na dob ilayak-layakkon Ham niombah bani keluarga Bapa Prengki Saragih, ase tongon Bapa, marbanggal magodang ma niombah in ibagas Ham, janah na matorasni pe Bapa, pasu-pasu Ham haganupan horja ni tangan ni sidea, ase andohar Bapa mangkorhon in bani pargoluhan ni sidea ronsi pargoluhan ni niombah in. Tuhan Naibata Bapa nami, bani piga-piga ari na salpu, ibagas gokan iluh do keluarga Bapa Wilman, Bapa Sintua Darman Purba, Bapa Sintua Lesman Purba, halani na dob marujung goluh Bapa hinaholongan ni sidea. Selaku hanami kuriamu, tongkin nari Bapa, sihol adongkonon nami pangapohon hubani sidea. Ase tongtong Bapa baen Ham ma pangapohon in gabe mangasup, gabe na laho mangapus iluh ni sidea. Ase ajari Ham hanami na laho marsiapohan bani goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, ronsi kegiatan-kegiatan ni seksi Bapa na domma iranggi bani ari Kamis, ronsi panohuon hu GKPS Tegal Resort Yogyakarta. Ajari Ham hanami Bapa, anggota seksi Bapa, ase mardos ni uhur hanami na laho mangkobaskon horja in. Ronsi tarima kasih bani pengurus Bapa pakon panitia na domma mangkoseihon horja in. Bahen Ham uhur na lamlam hubani sidea, uhur na ra marhorja hubani sidea. Ase tongtong Bapa marhiteihon ni kegiatan on, haganupan pangurus ronsi panitia ibagas malas ni uhur, ronsi anggota seksi Bapa pe marmalas ni uhur mangkorjahon horja panohuon in. Ronsi bani kegiatan ni seksi inang pe Bapa, bani ari Kamis on, iondoskon hanami ma hu lobe-lobemu, ronsi hubani siboban acara, ronsi anggota seksi inang pe homa Bapa, boi mandihuti acara in. Sonai homa age bani seksi na maposo nami, sidea on do Bapa arapan nami i lobei ni ari on. Ajari Ham na maposo nami, ibagas parsikolahanni, ibagas perkuliahanni, ronsi bani ibagas pakorjaanni Bapa. Bahen Ham in gabe pelayanan ni sidea martarima kasih hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, lang tarulaki ari na dob salpu. Ase ai ma tongon homa na ipikirhon ni anggota ni na maposo nami on, bahasa ari on lang na boi tarulang, tetapi mardalan do torus panorang. Ronsi hubani panohuon ni GKP, na maposo GKPS Karawang pe homa Bapa. Ajari Ham na maposo nami, na laho manamue hasoman na maposo hun Karawang. Ase tongtong Marmalas ni uhur na maposo GKPS Karawang manjumpahkon na maposo nami. Ase tongtong Bapa hal-hal na positif boi itularhon na maposo nami hubani hasoman nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do homa hanami bani hinaporluhon ni uhur nami, sonaha ma ase anak sekolah minggu nami, kelas besar pakon kelas remaja, bertumbuh hu Bamu. Ase tongtong Bapa marhitehon ni kegiatan ni sidea, ai ma retreat bani tanggal 24 das hubani 26 on. Ase haganupan ma anggota ni sekolah minggu kelas besar pakon remaja on mandihuti acara in. Ulang homa Bapa itonggor sidea kontribusi ni na 250.000 in. Tapi itonggor orang tua ma, porlu do kegiatan in bani na sekolah minggu. Halani anggo etong-etongan duit Bapa, jajan ni sidea pe sipata domma 40.000 sadari. On Bapa, marloja-loja pangurus on, naha ase mansubsidi kegiatan on. Ase Bapa, lang na maretong hanami, tapi in ma pelayanan ni seksi sekolah minggu on bani kuria on. Ajari Ham hanami orang tua mamorluhon acara on, ase mendukung ganupan Bapa, haganupan anak sekolah minggu on boi dihut bani acara in. Tuhan Naibata Bapa nami, marmalas ni uhur hanami homa Bapa na domma sadari on ipaingkat hanami inang penginjil nami pakon Bapa Sintua Joharmen Damanik. Malas uhur nami Bapa. Songon sisei ni inang on hubennami ganupan, sisei ni marhitei WA, marhitei telepon, sonai ma homa namin Bapa, lang ibatasi administratif pelayanan ni inang on. Ase pe homa Bapa, lang tarbahensi be melayani hanami songon full timer na somal. Elek pangindoan nami, bere Ham hajorgiton ni angkula bani inang bipo nami on. Bere Ham uhur na melayani songon karakter ni inang on. Ai ma na polos, apa adanya, lang ra marsipakulah-kulah. Parlajaran do in Bapa hubennami ase tongtong hanami homa tulus ma hanami mangkorjahon horja nami on. Tarima kasih homa Bapa bani na domma idampingi Bapa Sintua Joharmen on, Damanik on, inang bipo on. Gabe luar biasa pelayanan ni inang on. Ase homa Bapa, bere Ham hajorgiton bani Bapa Sintua on. Ronsi niombah na dua in pe Bapa, Ham ma na manramotkon sidea, Ham ma na mangkasomani sidea ibagas pangkorjaanni. Ase tongtong marhitei pangkorjaan ni niombah in pe Bapa, roh malas ni uhur ni inang bipo pakon Bapa Sintua Joharmen on. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari sihol ma tangaron nami ambilan na domma na sihol padason ni inang bipo nami on. Ham ma na mangajari inang bipo on, ase ganupan hata na luar humbani inang bipo on Bapa, patambah haporsayaon nami hu Bamu. Ronsi hanami na manangar pe Bapa, ajari Ham, bere Ham uhur na toruh, bere Ham uhur na ra manangi-nangihon hata in, janah mangkorjahon in homa ibagas pargoluhan nami. On ma tonggo elek-elek nami on Bapa, na hurang sempurna on, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Bahen Ham au sipambalosi bani ganup rosuhmu. Galek pe uhurhon, rosuhmu ma na pasautkon bani goluhku. Doding ta humbani Haleluya nomor 307, bait na parlobei pakon na paduahon. Bani na paduahon, jongjong ma kuria. Martonggo use hita. Iulakkon hanami tongon Tuhan bani panorang on, padaskon diatei tupa nami hu Bamu. Bani haganupan tongon Tuhan, bani pangkasomanionMu, bani pungkah ni partongahan, ronsi mangujungi holi tongon Tuhan bani kebaktian nami on, tongtong Ham na manramoti. Haganupan in tongon Tuhan, tarima kasih padas hanami. Tarlobih bani panorang on Tuhan hanami mangindo hu Bamu. Ase haganupan hanami tongon Tuhan, keluarga lepas keluarga. Na dong bei niombah nami i rumah nami bei. Baik balita, bagas na magodang, na marbanggal. Haganupan in tongon Tuhan ontos hanami hu Bamu. Ase haganupan bani pargoluhan ni sidea tongon Tuhan. Ibagas na marbanggal sidea, ibagas na manuntut bani parsikolahan ni sidea. Haganupan in tongon Tuhan, totap hanami marondos hu Bamu. Sai Ham ma totap mangkasomani sidea. Sai Ham ma totap manramoti sidea bani haganupan pargoluhan ni sidea tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe tongon Tuhan, marunduk ni uhur hanami, mangindo hanami hu Bamu, ase hubani haganupan orang tua nami tongon Tuhan, bapa inang Naomi. Ibagas na hurang bani panorang on gogoh ni sidea tongon Tuhan. Buei ma hahurangan-hahurangan na ijalo sidea. Tapi haganupan tongon Tuhan, ibagas kebaktian nami on, lur-lur idah hanami sidea tongon Tuhan, inang Naomi nami. Ibagas na bohi na minar sidea hundul i lobei-lobei ijon tongon Tuhan. Halani ai tongon Tuhan, ibagas hatuaon ni sidea, bani haganupan pargoluhan ni sidea tongon Tuhan, age pe buei hahurangan, hahurangan pikiran, pangidah, pardalan, haganupan in tongon Tuhan, roh ma Ham hubani sidea, bere Ham pargogoh hubani sidea, Tarlobih kesehatan hubani sidea, ase bani mandalani ari-ari pargoluhan ni sidea na laho sihol roh, totap sidea tongon Tuhan minarbohi, marmalas ni uhur, laho mandohorhon diri tongon sidea tongon hu Bamu, ase totap sidea tongon marondos hu Bamu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, domma tongon Tuhan ilopusi hanami Covid 2 tahun yang lalu. Tapi bani panorang on tongon Tuhan, sangat berdampak do bani perekonomian nami keluarga lepas keluarga. Ase tongon Tuhan, bere Ham hubanami hasabaron, laho mandompakkon perekonomian nami ibagas panorang on, ibagas na sangat sulit. Halani ai tongon Tuhan, ase hubannami haganupan bapa na marhorja bani horjani bei, ase bere Ham homa tongon Tuhan sabar pakon pargogoh na laho mansarihon haganupan. Sonai do age marmudu-mudu keluarga, ase haganupan bani perekonomian nami tongon Tuhan, boi hanami mandihuti, boi hanami mangimbangi haganupan perkembangan-perkembangan perekonomian pada saat-saat sonari on tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, haganupan in tongon Tuhan iondoskon hanami Bamu, ase Ham ma tongtong na mangkasomani hanami haganupan, keluarga lepas keluarga, jemaat-Mu GKPS Cililitan bani panorang on. Sonai do age hasoman nami na lang boi rup hanami bani panorang on, tong hanami marondos hu Bamu tongon Tuhan. Ase hasomani Ham hanami ganup ija pe hanami, ija pe na riap pe hanami tongon Tuhan, hita mangindo martonggo bani Tuhan, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus banta, ase riap ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma rosuh ni uhur-Mu i nagori tongon songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Maseda pe dunia on, anggo porsaya do hita, seng bulih hona uhum hita. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, marhitei ambilan na pinadas ni Inang Bipolertina Simarmata, mondoding hita humbani Haleluya 130, bait na parlobei pakon na paopatkon. Martonggo ma hita. O Jesus, hasomani hanami haganup. Pasada uhurnami ase torang ganup. Seng boi dalanonnami salangkah na torsa, dob Kam hasomannami, torang age huja. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Domma hampir 2 jam hita na maribadah on. Tanda kutip, domma 2 jam nasiam hundul. Anggo hanami sipata hu lobei, sipata mulak hubani ianan, tapi pakei hita ope panorang on laho manjalo hata ni Tuhan. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta ai ma humbani Mateus bindu 9, ipungkah humbani ayat 18 das hubani ayat 26. Nini sonon. Sanggah marsahap ia pasal ai hubani sidea, tonggor ma. Roh ma sada halak kopala ni sinagoge, manrogop hu lobeini, lanjar nini ma: Tongkin on ope matei borungku. Tapi roh ma Ham, anjaha tampeihon tanganmu, ase manggoluh use ia. Jadi jongjong ma Jesus, iirikkon ma ia, sonai homa susianni ai. Jadi adong ma sada naboru, na dob 12 tahun sai roh pantang ni hiouni. Idohori ma ia hun pudi, lanjar ijamah ma rambu ni hiouni. Ai nini uhurni ibagas hiouni, gelah hujamah, malum ma ahu. Jadi marhusor ma Jesus, ikawahkon ma ia, lanjar nini ma: Tenger ma uhurmu inang, haporsayaonmu do na pagoluhkon ham. Mintor malum ma naboru ai hunjia nari. Ase dob das Jesus i rumah ni kopala ai, iidah ma gosou siparsulim ampa halak na mabuei. Jadi nini ma: Misir ma nasiam. Sedo na matei dakdanak on, na modom do. Jadi itartawai sidea ma ia. Ase dob ipalaho halak na mabuei ai, masuk ma ia, ijolom ma tanganni, gabe jongjong ma dakdanak ai. Jadi sar ma barita ai hu sab nagori ai. Ai ma dasni. Bapa inang kuria na hinaholongan ni Tuhan. Sada sungkun-sungkun. Anjaha mungkin boi do ibalosi hita ibagas uhur, anjaha boi do ibalosi hita dengan spontan. Sonon. Sihol do ham berbahagia? Ya. Sihol do ham sukses? Ya. Anggo domu hubani program kerja, Bapa laho manohu hasoman na adong i Tegal. Domu hubani program jemaat atau na maposo, GKPS Cililitan akan dikunjungi oleh teman pemuda dari Karawang, apa tadi? Iya, Karawang. Domu hubani pengumuman sadari on, lang pitah Bapa sihol sukses bani horja ai. Anggo sihol pitah Bapa hinan do sukses bani horja ai, lang pala ibagi ai bani warta jemaat, itingtingkon. Sonai do homa domu hubani pengumuman ai, bukan saja pemuda yang mau sukses. Dalam kebersamaan, panjaloon, riap mangan, beribadah, olahraga bani pemuda. Tapi domu hubani program na dua on, kita jemaat ini menjadi tamu yang sukses, tamu yang mengandalkan Tuhan hu Tegal, menjadi tuan rumah yang sukses. Tuan rumah yang mengandalkan Tuhan bani naposo i GKPS Cililitan. Tontu lang salah homa anggo isungkun ma sonari bapa, kaka abang, guru sekolah minggu, nongkan na marsahap, santabi, ija do ge ai sonari? Abang kita udah jadi guru sekolah minggu ya? Dalam ya? Iya. Niuhurhu anggo ipatugah sidea lobih humbani 15 menit nongkan memaparhon program kerja ni sidea ai, sada sukun-sukun bani guru sekolah minggu dan pengurus. Sihol sukses do nasiam? Pasti. Bapa Inang, domu hubani kesuksesan dan kebahagiaan. Marbeda-beda hita. Domma nongkan tolu program ai, hatolusi jawabanni sihol sukses. Tapi ambah ni ai, domu hubani teks ni ambilanta on. Sada halak kepala ni rumah ibadah. Anggo tanda kutip sonari, Bapa PMJ ma on. Anggo ibaen hubani seksi, pengurus wanita ma on, inang, pengurus pemuda ma on, pengurus bapa ma on, pengurus sekolah minggu ma on. Bani tugasni, bani aktivitasni, dia mau sukses. Jairus sebagai kepala rumah ibadah bukan orang miskin, tapi dia orang hebat, orang kaya, terpandang. Lang pitah bani parduniaon, tapi termasuk age bani parugamaon. Lang adong dapot na salah bani domu hubani tugas pelayananni. Tapi anggo sadokah na dong i dunia on do hansa iandalhon, pitah domu hubani hasangapon ni dunia on do hansa iboan laho manuju kesuksesan, ternyata tidak berhasil. Bani haganupan pargoluhon ni jolma age hubanta, suka dan duka silih berganti ialami hita. Anjaha bani haganupan kesempatan ai ada sesuatu yang menjadi tujuan kita, ai ma sihol berbahagia, sihol sukses. Bapa Inang, Jairus baru kehilangan anak, ai ma bani Mateus. Na mararti do ai dia dalam keadaan duka yang paling dalam. Anggo isobut bani tradisi ni halak Jahudi, marumur 12 tahun dakdanak, on ma sedang berbunga. Na iarapkon gabe generasi na mangihut, laho patuduhkon kebersamaan, keagungan kuasa ni Tuhan. Hape ijai ma rotap hosahni. Anggo isobut sonari, putus kamus ma si Jairus on. Lang adong be generasini, lang adong na maningkatkon, lang adong be penerusni, laho pataridahkon pasal haporsayaonni hubani Tuhan. Ada pada posisi yang paling rendah. Anggo domu hubani ambilan on, justru bani posisi yang paling rendah, Jairus mau berbahagia, mau sukses. Marhitehon ni perjuangan, marhitehon ni sada sikap na baru, marhitehon ni pola na maningon iandalhon domu hubani harosuh ni Tuhan. Nini domu hubani teksta on, roh do ia hubani Jesus. Marsahap anjaha manrogop. Patugahkon sada pangindoan. Paboa tangan Tuhan, anggo itampeihon hubani boruni ai, manggoluh do ia, selamat do ia, sukses do ia. Sobut hita otik domu hubani tangan. Domu hubani buku 2 Musa bindu 15 ayat 6, anggo isobut tangan ni Jahowa, ai ma tangan na margogoh manaluhon musuh, mangawal, manjaga haganupan na porsaya bani. Ase anggo isobut tangan ni Jahowa nini, domma kawalan Tuhan yang sangat luar biasa. Bayangkon hita bani posisi yang paling rendah. Jairus tetap percaya akan janji Tuhan. Jairus tidak dipengaruhi oleh suasana duka, mambaen mengutuk menilai pakon mengevaluasi Tuhan bani horjani. Tapi Jairus dengan iman percaya kepada Tuhan, melakukan dan berjuang, sonaha do ase boi berbahagia, sonaha do ase boi sukses, ai ma mengandalkan kuasa Tuhan, mengandalkan tangan Tuhan bani keadaan yang paling miris, keadaan yang paling rendah, keadaan yang paling sulit. Na paduahon, sada naboru na dob marumur 12 tahun boritan. Anggo isobut ijon, domu hubani tradisi ni Jahudi, on ma penyakit yang harus disingkirkan. Anggo roh nini pepatah, inang on domma madabuh i tindih tangga use. Ia sihol berbahagia. Ia sihol sukses bani haganupan sura-surani. Anggo ra nini hasoman ma hubani, domu hubani keadaan bani panorang ai, pengharapan yang sangat tidak mungkin. Sihol sukses, sihol bahagia, domma dikucilkan, marsahap pe lang boi, pakon marpardomuan pe halak pe lang boi, aha mando pangarapan ni naboru on? Tapi age sonai, ia sihol sukses, sihol hidup dalam kebahagiaan. Naha carani? Bapa Inang, anggo isobut pasal jubah bani buku Perjanjian Lama, humbani buku Bilangan, ai ma na sihol pataridahkon paboa Tuhan hadir. Jadi anggo roh sada halak naboru yang tidak ada posisi ni on use, na paling hina, paling menderita, mardingat sada ungkapan na ihaporsayai ni halak Jahudi. Anggo isobut jubah ai ma Tuhan hadir, ai ma na iandalhon ni naboru on. Jubah ni gelahku jolom. Artini ai, aku dekat dengan Tuhan, aku ada dalam kasih Tuhan, aku ada dalam perlindungan Tuhan. Malum ma au, bersukacita ma au, sukses ma au. Marbeda pakon sihol sukses menurut pemain musik, santabi, lang parmusikta sadari on. Pesuling-pesuling na adong bani teks ni ambilanta on. Sidea pe sihol sukses do. Halani tradisi anggo dong na marujung, ibaen sidea do musik ijai, mandoding do sidea ijai, tangis do sidea ijai. Mirip ma on songon halak Batak. Hita ma ai. Tapi kesuksesan ni sidea manurut tradisi ni Jahudi, anggo boi haganupan marasahon ihut marpusok ni uhur, pakon mangahapkon sonaha ma lungun ni uhur ni si Jairus. Halani ai dengan suara yang merdu, dengan alat musik na boi ipadu sidea, ase boi mangahapkon paboa tongon lungun do uhur bani parujung ni goluh on. Ternyata berbeda kesuksesan ni sidea pakon kesuksesan ni Jairus pakon sada naboru na dob 12 tahun buritan. Pemusik na dong bani ambilan on mengandalkan alat musik, mengandalkan tradisi, mengandalkan habotohon, mengandalkan panorang, mengandalkan siapa kita di hadapan orang lain. Ai do ase anggo bani ayat na legan, mintor isangkal sidea do parroh ni Jesus on. Mangaha pala roh be in? Mase pala roh be ham, ai domma mate in, nini. Ai ma sihol ni uhur ni sidea laho mandalankon horja ai, menghibur na keluarga ai do sidea, domu hubani kemampuanni, domu hubani kesanggupan ni sidea. Bapa Inang, humbani tolu na masa on, dua yang mengandalkan Tuhan, satu yang mengandalkan manusia dan kemampuan kebolehanni, marlajar hita. Marhitei aha do na jumpah sidea? Na jumpah Jairus sonai age naboru on ai ma kesuksesan, kebahagiaan berdamai dengan Tuhan. Anggo ibotoh kita Tuhan hadir, Tuhan menjadi pengawal, Tuhan memberkati, ada perdamaian di dalam hati. On ma kesuksesan ai. Mardamei pakon Tuhan, mardamei pakon dirini sendiri. Tapi sonaha do kesuksesan na masa bani pemusik-pemusik na bani teks ni ambilanta on? Nini, iusir do sidea. Ibahen do sidea termangu-mangu, dalam arti longang. Halani pangahap ni sidea, horja ni sidea ai do na butul, domu hubani duka ai, bukan pekerjaan Tuhan. Tapi ternyata pekerjaan Tuhan sangat luar biasa. Tarbukti do ai das hubani panorang on ninta, halani haporsayaon ni Jairus hubani Tuhan, sukses do ia bani kebahagiaan, sukses do ia bani perdamaian bani diri sendiri, sukses do ia bani na mangandalhon Tuhan, janah boi ma hita marlajar humbani haporsayaonni, ase gabe Jairus masa kini na totap mangandalhon Tuhan bani haganupan suasana ni goluhta. Bapa inang, dong be do pergumulanta. Terserah itu karena apa. Age naposo dong do pergumulanni. Lansia pe dong do pergumulanni. Haganupan hita dong be pergumulan. Tapi anggo ra gabe Jairus masa kini, ijon ma hita ipaborhat Tuhan, laho mangkatahon berdamai dengan diri sendiri, berdamai dengan Tuhan, dan tidak menilai orang lain, tapi ada sukacita penuh. Husobut sada sonon. Bani pardalanan ni goluhta, anggo hita punya satu tujuan, misalni, laho hu gereja marminggu ma au sadari on, ninta. Domma ipersiapkon hita na laho marminggu on, mintor roh telepon. Eda, atap tulang, mangkela, abang, kaka, domma dohor hanami da, laho mangan hanami i rumah. Domma iboan hanami sipanganon, nini. Boi do terjadi sonon. Mudah-mudahan lang adong humbanta. Tapi boi do terjadi. Anggo isungkun patar, ija ham mase lang marminggu, nini. Ai ma da, roh panogolan nami, roh parboruon nami, ai do mambaen sundat au marminggu. Na roh ai ibaen gabe alasan lang mamuji pasangapkon Tuhan. Mase lang iganti? I gereja do au lang taridah baya, tapi anggo hasaksianku pasal Tuhan, marhiteihon ni kebersamaan nami pakon panogolan ai, ipuji hanami do Tuhan. Mase lang ai ninta? Mase mintor isobut, roh panogolan nami, lang tarbaen hanami marminggu, nini. Anggo idah hita bani teks ni ambilanta on, domma saodoran Jesus pakon Jairus laho manuju rumahni. Bani langkah na mangihut, bani arak-arakan rombongan ai, adong sada halak na mangganggu pardalanan laho das hu rumah ni Jairus. Tapi Jairus lang mangkatahon, halani na boru ai do ase tarlambat Tuhan on, ai do ase maningon tangis hita ijon, lang sonai. Lang ibaen Jairus na masa na ialami Jesus bani pardalanan ni goluhni gabe kesempatan hubani laho menilai orang lain. Tapi ketika Yesus sampai di rumahni, mintor ijalo ma ai, ialo-alo ma ai, isambut ma ai dengan penuh sukacita. Ase ibere ma kuasa kesempatan ai hubani Jesus laho pataridahkon kuasa hagogohonni. Lang huboto, Bapa Inang, atap dong do hita mambaen alasan halani piga-piga ari parpudi on panas ekstrim tumang banta i Indonesia. Boi do homa marhiteihon ni ai da gabe salah suasana ai. Ai ma nini panas tumang, lalap hita marungut-ungut. Panas, mokap na mando nini, lang marguna be AC, lang mampan be kipas, lang on be, ase anggo hanami, haru ma tumang hanami nini. Mase baen hita nani alasan ai, mase boi terjadi. Ai ibaen alasan gabe tidak menikmati bahwa Tuhan ada bersama dengan kita. Hagogohon na humbani Tuhan maningon ninta, age pe sonai suasana yang ekstrim, boi do marhitehon ni ai ninta, masih bisa hari ini untuk memuji Tuhan, masih bisa kesempatan ini padohorhon diri hubani Tuhan. Lang ai alasan. Bahat nari sasintongni, anggo ra hita mengukir, merenungkon, aha do deba na boi gabe alasan mambaen hita menilai Tuhan bani goluh on. Boi do ai bani haganupan kesempatan laho manungkun hita, Bapa Inang, sihol do ham sukses? Kesuksesan ibagas haporsayaon, ai ma haporsayaon bani Tuhan. Ase anggo hita bani panorang on adalah orang-orang yang sukses, marhitehon ni na boi ipamonang hita dirinta, berdamai hita pakon dirinta, berdamai hita pakon Tuhan. Halani ai do ase porini aha pe na terjadi, pori sonaha pe keadaan on, hita totap mangkatahon paboa, carilah Tuhan. Andalkan Tuhan. Dingat na dob iparlajari hita domu hubani harosuh ni Tuhan. Lang pitah na masa sonari on dassa na porlu iuji hita sonaha buah ni haporsayaonta. Tapi domu hubani pengalaman na salpu, anggo Jairus pakon naboru na 12 tahun boritan on, mardingat pasal jubah ni Tuhan, mardingat pakon tangan ni Tuhan na mamasu-masu, ai laho mangkatahon, ganup ari anggo domma ongga hutangar, anggo domma ongga huarusi, maningon hujalo do ai dengan hati yang penuh sukacita, ase marhitehon ni ai ganup panorang na huarusi ai, na hutangar ai, boi laho manogu au padohorhon diri hubani Tuhan. Bapa Inang, haganup do hita mangkasiholhon ase ibagas haporsayaon ma hita ipaluah Tuhan in. Ase marhitehon ni ai anggo gabe Jairus masa kini, lang na dong bani hasangapon, hagogohon, tuah iandalkon laho manjalo haluahon na humbani Tuhan. Tapi dia mengandalkan kebersamaan dengan Tuhan dan dia mengandalkan kemahakuasaan na humbani Tuhan in, halani ai do ase jumpahsi ma malas ni uhur na manongtong. Bapa Inang, anggo dokan acaranta hebat bani panorang sadari on, marhitei ipaborhat nasiam hanami bani masa pensiun on, ijalo hita homa sonaha kegiatan ni naposonta, na gabe generasi na mangihut, laho hundul beribadah holi, songon hita homa i gereja on dengan penuh sukacita, dengan penuh puji-pujian. Sada ninta sonon, tidak pernah salah ada handphone. Lang ongga salah handphone. Lang ongga salah dong YouTube. Lang salah age dong games bani handphone. Na salah ai ma ketika pemakai handphone mengandalkan dirinya, mengandalkan YouTube-nya, mengandalkan games-nya. Halani ai, patut do hita ibagas konsep ni sikolah minggu laho mangkatahon ulang irajai handphone niombahta. Ulang irajai gadget sidea gabe lang ibalusi harosuh ni Tuhan, gabe lang ipasirsir dirini manjalo Tuhan, gabe lang idingat be paboa tangan Tuhan yang maha kuasa itu memberkati dan melindungi setiap orang yang mendekatkan diri kepada Tuhan. Ai ma holi horja ni pengurus, guru, sonai pakon niombahta tolu ari dua borngin i Puncak. Ase sukses sidea, haganupan kuria on maningon dihut mangkatahon, saya juga mau sukses, ikut sukses bani horja ni sidea ai. Marhitehon ni dukungan ibagas tonggo, marhitei support hubani sidea, ase orang tua paborhatkon niombahni, sonai homa age hita laho mangkatahon porini lang tarurupi hita sidea domu hubani kegiatan ai, tapi dong do na boi ibaen hita laho mangurupi sidea marhitei tonggonta. Ase kebersamaan ijai totap homa sidea mengandalkan tangan Tuhan dan jubah Tuhan yang sangat luar biasa, melambangkan kehadiran ni Tuhan, kuasa ni Tuhan age hubanta bani panorang sadari on. Halani ai, Bapa Inang, domu hubani kebersamaanta on, ibadah na parpudi banta pakon hanami sebagai full timer ijon, mari kita bersama-sama mengatakan, saya mau menjadi Jairus yang takut akan Tuhan, na mangkatahon holong na humbani Tuhan, saya mau menjadi orang yang paling istimewa di hadapan Tuhan, karena Tuhan tidak pernah melupakan kita, tapi Tuhan peduli hubanta. Jadilah orang sukses, orang yang diberkati oleh Tuhan, orang yang dilindungi oleh kasih setia Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Sadari on ibagas holong na humbamu Tuhan, marmalas ni uhur do hanami bani ibadah on. Boi ijalo hanami kesuksesan na humbamu marhitei hasirsiron nami porsaya bani holongmu, porsaya bani kehadiranmu, porsaya bani kuasamu. Rapkon Ham ma hanami Tuhan, parmaloi pasu-pasu Ham ma hanami. Bapa na i surga, bani panorang on, martonggo do hanami manonggohon hasoman nami na ibagas na boritan. Domu hubani pergumulan ni sidea bei na buei tumang keterbatasan ni sidea. Buei tumang domu hubani kemampuan ni sidea membutuhkan orang lain, membutuhkan na hinaholongan ni sidea, laho menguatkan, laho mendukung sidea domu hubani horja ni sidea siganup ari, domu hubani parnaboriton ni sidea. Pasu-pasu Ham ma na hinaholongan nami na ibagas na boritan i kuria on. Pargogohi Ham ma sidea Tuhan, laho patalupkon panorang ni sidea, uhur ni sidea, mananda Ham janah mangondoskon dirini hubamu. Porsaya do hanami Tuhan, ibagas kuasamu do sidea in haganupan. Pasu-pasu Ham ma na hinaholongan nami in, patotap Ham sidea Tuhan bani holong na tarsulur, ase bani buei keterbatasan ni sidea, tapi lambin orot ni sidea hubamu. Sonai do age haganupan na hinaholongan pakon na mangkaholongi sidea. Bapa na i surga, porsaya do hanami. Ibagas holongmu do hanami on sonari ronsi sadokah ni dokahni, janah totap ma hanami mangajamkon Ham marhitei haporsayaon nami na lang mubah atap aha pe na masa. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo Ham hanami rap pakon tonggo pangindoan nami. Amin. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, Ia panondang bai na golap in, rap Jesus laho biar ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in hasintongan in, sahapkon ma in, rap Jesus laho biar ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Dogei ma bokasni in, sai irikkon ma in, sai irikkon ma in, janah tangihon dilo-dilo nin, rap Jesus laho biar ijin. Sai irikkon Jesus in, anjaha balosi in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai irikkon Jesus in, anjaha balosi in, janah ulang mabiar ham ijin. Sonang rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, Ia panondang bai na golap in, rap Jesus laho biar ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in hasintongan in, sahapkon ma in, rap Jesus laho biar ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasumu in, na gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai ngoluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah. Huondoskon ma. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Salom ma hubanta. Shalom. Jadi marsalam hu lobei do hita tene, marsalam hu lobei sekaligus marsalam keluarga inang PW-ta dohot na martugas bani siang on. Marsalam hu lobei do hita. Hanjon, hanjon. Ya, hanjon hujon. Ya, hanjon hujon. Ya. Ya, hubanta haganup seksi bapa, ase dob honsi marsalam, langsung tumpu ma use hita i lantai dua on tene untuk latihan kor pakon vokal grup persiapan kunjungan kasih hu Tegal. Ya, sekalian hubani nasiam hasoman na maposo, ase latihan i lantai tolu. Ya, jadi ya, diiringi dengan lagu. Ya, jadi ase tading hita i GKPS Cililitan on, ase ibaen ma lobei lagu Tading Ma Ham. Ya. Iya, sambil marsalam sambil ondokkon hita. Tortorhon hita sambil marsalam. Indah gambir i topi pasar. Ai ma tongon. Panjomuran ni sapu tangan. Ai anggo misir ma ham patar, gendo pala. naposo langsung ke lantai 3. Seksi Bapa bertahan di lantai 2. Terima kasih. Iya. Bapa mohon lantai 1. Jadi, ya, tahun nami, terima kasih buat tahun ini. Iya. Indah boras saburan, indah sahe malobei dodi, indah horas hita ganupan. Tading ma Ham inang na tading, misir ma Ham inang na misir. Tading ma Ham inang na tading, misir ma Ham inang na misir. Horas, horas, horas. Jadi terima kasih ma hubanta haganup, tene, terima kasih mewakili PW mon, terima kasih ma hubanta haganupan. Ai ma. SOP, SOP.